ס'האלט מיט די משנה דף קי"ג עמוד א', מ'גייט אריין אין א נייע סוגיא. אונז גיימיר יעצט אריין אין א סוגיא, זייער אינטערעסאנטע סוגיא. באמת ס'פאסט, ס'איז א perfect המשך פון די פריערדיגע סוגיא. אפילו די פריערדיגע סוגיא רעדט פון א שוכר מיט א משכיר, און לא צלן, די אלע פארשידענע הלכות. איז דא קומט נאך א הלכה, דא רעדט מען וועגן א בעל חוב. אז די הלכה איז אזוי, ווען איינער בארגט געלט פון א צווייטן, איז קען ער אפמאכן, קען ער אים זאגן הער מיך אויס, איך האלט דיך נישט ביים געבן געלט, חוץ אויב דו געבסט מיך collateral. איז א פארשטענדליכע זאך, און דעמאלטס קען ער נעמען וואס ער וויל, פון וועם ער וויל, פאר ווי לאנג ער וויל, און ס'איז נישט binded ביי גארנישט, ווייל דאס איז די agreement וואס אונז האבן געמאכט די loan. די משכון, די הלכות משכון דא איז איך קען אלעס נעמען וואס איך וויל ווייל אויב נישט דארף איך נישט געבן קיין loan. יעצט אויב איינער האט איינעם געגעבן א loan, פיין אן קיין משכון, קומט יעצט א יאר שפעטער און ס'איז שוין דא אדער ס'איז כמעט דא די די משכון, די די הלוואה, און ער האט מורא ער גייט נישט באקומען קיין געלט, איז ער יענער איז א ארעמאן האט נישט קיין געלט, אדער האט מורא יענער גייט אפטראגן מיט אלע נכסים, for whatever reason it is, ער האט מורא יענער גייט אפטראגן, אדער עס וועט נישט זיין פון ווי צו נעמען געלט, קען ער גיין פאדערן א משכון, איך וויל זאלסט מיך עפעס געבן וואס בתורת גביה, נישט בתורת גביה, איך גיי נישט יעצט גובה זיין די חוב, אבער איך זאל זיין safe. אין אזא case איז דא א גאנצע legal system ווי אזוי ער קען צוגיין נעמען א משכון. די תורה זאגט אזוי, ממש מורא'דיגע sensitivities, טארסט נישט אריינגיין ביי אים אינדערהיים נעמען א משכון, איר קענט נישט אריינקומען מיט די גאנצע כח ארויסכאפן זאכן פון אים, נישטא אזא זאך, בחוץ תעמוד, דארפסט שטיין אינדערויסן, ער דארף דיך ארויסברענגען א משכון. און נישט נאר דעם, דו מעגסט לא יחבל ריחיים ורחב, דו מעגסט נישט נעמען עפעס וואס האט צו טון מיט אוכל נפש, דו מעגסט נישט נעמען זיין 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 פרנסה, עפעס אדער עפעס וואס ער נוצט פאר זיין פרנסה, אדער עפעס ער נוצט צו לעבן צו עסן, טארסט נישט נעמען זיין טעפ. okay? און נאך א זאך, אויב דו גייסט נעמען, דו קענסט נישט נעמען זיינע pajamas, meaning דו קענסט עס נעמען, אבער אויב דו גייסט נעמען זיינע pajamas דארפסטו אים צוריק ברענגען יעדע נאכט. און אלמנה טארסטו בכלל נישט אריינגיין אין די הויז נעמען גארנישט. so ס'איז דא א bunch אן אנדערע פסוקים וואס יעדע פסוק גיבט דיך נאך מער limitations, וואס אויב דו גייסט גיין נעמען א משכון בתורת גביה, ביסטו bound צו די זאך, און די idea פון די אלע זאכן איז, ווי ס'ווערט אויסגערעכנט אין איינע פון די פסוקים דארט ווען ס'קומט צו צוריקגעבן די אבות ביינאכט, שטייט אין די פסוק ווייל אויב נישט, וואס וועט זיין, ס'וועט קומען במה ישכב, היא שלמתו לעורו, במה ישכב, דאס איז זיינע קליידער, מיט וואס גייט ער שלאפן? זאגט א איד פאר די תורה, מיט וואס גייט ער שלאפן? טראכט דערפון פאר דו בארגסט געלט, נישט מיין ביזנעס מיט וואס ער גייט שלאפן. זאגט די תורה ניין. והיה כי יצעק אלי ושמעתי כי חנון אני. ממש crazy stuff. אז איך געדענק איך האב אמאל געליינט פון איינער פון די חכמי איטאליע, די רמחל'ס משפחה, איז איך געדענק ער האט געוואלט אוועקשטעלן די גאנצע יסוד פון די תורה איז רחמנות, און דאס איז געווען זיין דוגמא, ווייל ער זאגט אז טראכט אריין פון א legal perspective איז דאך ממש מאכט נישט קיין sense, איך האב פארבארגט געלט, וואס ווילסטו? און שטעל דיך פאר פון די absurdity, די תורה זאגט אזוי, דאס פארבארגט געלט איז די איינציגע וועג ווי איך גיי צוריק באקומען מיין געלט איז אויב איך נעם עפעס וואס ער דארף, עפעס וואס ער דארף נישט איז דאך נישט קיין קונץ, so איך וועל נעמען עפעס וואס ער דארף מאכן געלט אדער איך וועל נעמען זיין זיין pajamas, זאגט די תורה דאס נעמען זיין pajamas no problem, קענסט נעמען זיין pajamas דארפסט צוריק געבן ביינאכט, וואס האסטו אויפגעטון? זאגט די תורה איך ווייס נישט וואס דו האסט אויפגעטון, אבער במה ישכב? דאס איז די foundation, די תורה זאגט איין זאך, אלע זאכן זענען גוטע חשבונות, מיט וואס גייט ער שלאפן ביינאכט? ער גייט נישט קענען שלאפן, ווי קען זיין נישט שלאפן? וואס וועט זיין אין בעט וויינען? ושמעתי כי חנון אני. ס'איז א underlying statement אויף די גאנצע תורה. זייער גוט, לאמיר גיין. זאגט די הייליגע משנה המלוה את חברו לא ימשכננו אלא בבית דין. so איינער וואס פארבארגט געלט פאר א צווייטן זאל קען אים נישט נעמען א משכון נאר בבית דין. יא קענסט נישט אריינגיין ביי אים אינדערהיים. נאר בית דין קען אים פארמשכנ'ען. די פאליס קען אפשר יא אריינגיין ביי אים אינדערהיים, דו קענסט נישט אריינגיין. ולא יכנס לביתו ליטול משכונו. איז לא ימשכננו בבית דין מיינט לכאורה בית דין דארף care נעמען פון די משכון, און דו טארסט נישט אריינגיין ולא יכנס לביתו ליטול משכונו שנאמר בחוץ תעמוד. די גמרא גייט אויסרעדן בעצם אז די גמרא גייט זיך מוטשענען מיט די שורה, ס'סאונדט כאילו איז דא צוויי איז דא די זעלבע הלכה דא אביסל אויסגערעדט, פיין, שנאמר בחוץ תעמוד. יעצט גייען מיר צו די נעקסטע הלכה וועגן אז דו טארסט נישט נעמען, מען דארף אים איבערלאזן מיט מיט געוויסע זאכן. היו לו שני כלים, so לאמיר זאגן ס'איז דא דא א חוב וואס איז ווערט טויזנט דאלער, so איך נעם פאר די טויזנט דאלער נעם איך א קישן, פינף הונדערט דאלער, און פאר די אנדערע פינף הונדערט דאלער נעם איך א ריחיים, א מחרשה, איז די דוגמא פון די משנה. היו לו שני כלים, נוטל אחד ומניח אחד, איז ער דארף ער לאזט איינער דארט און ער נעמט איינער. דאס מיינט, מחזיר את הכר בלילה ואת המחרישה ביום. אז די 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 וועג וואס מען טון איז, אז דו וועסט נעמען צוויי זאכן, אויב ביידע פון זיי זענען זאכן וואס מען דארף צוריק געבן, וועסטו נעמען ביידע און דו וועסט דארפן צוריק געבן איינס בייטאג און איינס ביינאכט, יעדער איינער כפי זיין כפי זיין השתמשות. אם מת אינו מחזיר ליורשיו. אבער אויב ער איז געשטארבן דארף מען נישט צוריק געבן די משכון צו די יורשים, ווייל ס'איז דאך דא א הלכה אז מטלטלין איז מען נישט גובה פון יתומים, אבער דא היות דו האסט שוין די משכון ווי יענער איז געשטארבן דארפסטו עס נישט צוריק געבן, ניין נישט דאס מיינט עס, אינו מחזיר ליורשיו מיינט, סארי סתם, ס'איז אמת וואס איך האב יעצט געזאגט אבער נאר שייכות. אינו מחזיר ליורשיו מיינט אז די מצוה, די חיוב פון צוריק געבן די כר ביינאכט און די מחרישה ביום, דאס איז א חיוב דאס נאר פאר אים אליין. אויב לאמיר זאגן אויב ער איז געשטארבן, איז דעמאלטס האסטו נישט, דארפסטו שוין נישט צוריק געבן פאר די יורשים, קענסט האלטן די משכון ווילאנג אדער זיי לייזן עס אויס אדער דו ביסט גובה די משכון בתורת גביה, אבער די די חיוב פון צוריק געבן האסטו נישט פאר די קינדער. רבי שמעון גמליאל אומר, אפילו עצמו אינו מחזיר אלא עד שלשים יום ושלשים יום למעלה מכריעים בבית דין. רבי שמעון גמליאל זאגט די גאנצע שפיל דארף מען נאר טון פאר דרייסיג טעג, נאך דרייסיג טעג איז געענדיגט, קענסט נעמען די קישן, קענסט נעמען די מחרישה, און דו מאכסט א auction און פארקויפסט עס און דו נעמסט די געלט בתורת גביה און געענדיגט. meaning די גאנצע שפיל איז נאר א period of time וואס די תורה reserved אז א מענטש זאל זאלסט געבן א מענטש א chance ער זאל קענען אויסלייזן זיין זיין משכון און ער זאל קענען אויסצאלן די חוב. אבער נאכדעם איז דא א גבול פאר די פאר די madness. אמר שמואל, יעצט שמואל בעצם גייט מורא'דיג שטארק compromise ן די גאנצע הלכה, ווייל ער זאגט אז שליח בית דין מנתח ניתוחי אין אבל משכונו לא. און די next ע גאנצע שקלא וטריא גייט זיין אויב שמואל'ס הלכה איז אמת אדער נישט. יעצט אונז האבן פארשטאנען ביז יעצט אין די משנה אז די הלכה איז אז איך טאר נישט אריינגיין ביי יענעם אינדערהיים נעמען collateral. יא, און עס איז ארבעט מורא'דיג שטארק מיט אלע אנדערע limitations פון משכון, און דאס איז ווייטער די idea אז זיי נישט קיין רשע, דו מעגסט נעמען פון יענעם געלט, אבער שטעל דיך פאר זיין ווייב און קינדער זענען דארט, מען זעט איינער קומט אריין, שלעפט ארויס די jewelry פון, נעמט אראפ די זייגער, יא, די גאנצע picture איז דאך אזא מין א שווערע picture, איז דאס טאר נישט זיין, ווארט אינדערויסן, ער וועט דיך ברענגען וואס ער וויל דיך ברענגען. די שאלה איז אזוי, די פאליס קען יא אריינגיין? אדער נישט? סאו די שליח בית דין, סאו דאס ווייס איך אז די לוה אז די מלווה טאר נישט אריינגיין, וואס איז מיט די שליח בית דין? שמואל זאגט די שליח בית דין טאר אויך נישט אריינגיין, ער איז אויך limited ביי די זעלבע זאך און ער דארף אויך ווארטן אינדערויסן, איז מנתח ניתוחי יא, אויפן גאס קענסטו זעסטו מיט א שיינע זייגער קענסט די שליח בית דין קען אים אפשטעלן, נעם אראפ די זייגער, און דאס מיינט מנתח ניתוחי, ס'מיינט אוועקשלעפן, איז אויפן גאס מעג מען, די שליח בית דין מעג דאס טון אויפן גאס. אבער אינדערהיים טאר די שליח בית דין אויך נישט גיין, דאס זאגט שמואל. און די גמרא איז נישט אין, די סוגיא פון די גמרא האלט נישט אזוי. מיר זעען די גמרא פרעגט א bunch פון קשיות אויף דעם, איך מיין די הלכה איז טאקע נישט ווי שמואל, אבער מיט דעם גייט מען זיך יעצט מוטשענען. זאגט די גמרא והתנן, אבל משכנו, אבל משכנו לא, זאגט די גמרא והתנן, ווי קען זיין, המלוה את חבירו לא ימשכננו אלא בבית דין, מכלל דבבית דין ממשכנין. איז ס'שטייט די ערשטע opening הלכה פון די משנה איז, אז לא ימשכננו אלא בבית דין, אז איך טאר נישט גיין אים פארמשכנ'ען נאר בבית דין, וואס הייסט בבית דין? ווי גייט בית דין האבן די משכון? ווייל בית דין גייט עס טון, איז ווייל בית דין קען יא, אמר ליה, אמר ליה אמר לך שמואל, מן הסתם דארף מען דאס זאגן, אמר לך שמואל, יא, אמר לך שמואל, אימא לא ינתחנו אלא בבית דין, ס'מיינט נישט דאס, ס'מיינט אז מ'טאר נישט אוועקכאפן פון אים, ס'מיינט נישט פארמשכנ'ען, ס'מיינט אוועקכאפן, ס'מיינט טו אויס דיין זייגער, ס'מיינט נישט אריינגיין אין די הויז, איז דאס קען מען נאר טון מיט בית דין. הכי נמי מסתברא, זאגט די גמרא, איך האב א ראיה אז מען דארף אזוי לערנען די משנה. דקתני סיפא לא יכנס לבית ליטול משכונו. אז מען טאר נישט אריינגיין אינדערהיים נעמען די משכון, מני, ווער טאר נישט אריין? אילימא בעל חוב מרישא שמע מינה. וואס הייסט שטייט נישט אין די משנה? וואס איז די opening הלכה פון די משנה? לא ימשכננו אלא בבית דין. איז אויב דו זאגסט לא ימשכננו אלא בבית דין, איז דאך פשוט, איז redundant צו זאגן אז דו טארסט אריינגיין אינדערהיים, האסט דאך מיר שוין געזאגט לא ימשכננו אלא בבית דין. אלא מאי איז אנהייב שטייט א אנדערע הלכה, לא ינתחנו אלא בבית דין. אז דו ווען דו זעסט דיין בעל חוב גיין אויפן גאס טארסטו אים נישט זאגן נעם אראפ דיין Rolex. דו טארסט דאס נישט טון. דו דארפסט אים ברענגען אין בית דין, און בית דין קען אים זאגן, אפילו אויפן גאס קען אים בית דין זאגן אראפצונעמען די Rolex. אבער אריינגיין אינדערהיים איז לא יכנס לביתו. ווער לא יכנס לביתו? דער שליח בית דין וואס קען אים יא מנתח זיין, וואס קען אים יא אראפשלעפן די זייגער, ער טאר נישט אריינגיין אינדערהיים. פיין. ביי די א teaspoon פון האניג גייט העלפן. איז איז זאגט די גמרא דאס איז נישט קיין ראיה. אלא לאו שליח בית דין, זאגט די גמרא אי משום הא לא איריא, דאס איז נישט קיין ראיה. meaning דו ווילסט פארענטפערן שמואל קענסט פארענטפערן שמואל. אבער איך האב א אנדערע וועג פון ליינען די משנה און וואס אין יענע וועג גייט נישט זיין redundant. פארוואס והכי קאמר, המלוה את חבירו לא ימשכננו אלא בבית דין. אז ער טאר אים נישט פארמשכנ'ען נאר אין בית דין, מכלל דבית דין משכנין. איז זעסטו פון דעם אז בית דין קען יא אריינגיין ביי יענעם אינדערהיים. ובעל חוב, נישט נאר ער טאר נישט אריינגיין אינדערהיים, אפילו נתיחה נמי לא. דו טארסט נישט, אפילו אויפן גאס. טאר ער נישט נאר אינדערהיים טאר ער נישט אריין, נאר אויפן גאס מעג, meaning אזוי, א שליח בית דין מעג אריינגיין אינדערהיים אויכעט, אבער א בעל חוב מאך איך נאך א step, א בעל חוב טאר אים נישט אפשטעלן אויפן גאס אויכעט, פארוואס? גזירה שלא יכנס לביתו ליטול משכונו, ווייל כ'האב מורא אז מיט דעם וואס א מענטש עט עט אים אפשטעלן אויפן גאס און אוועקנעמען, האב איך מורא אז ער גייט צוקומען אז ער גייט מיינען אז ער איז א גאנצער באלעבאס, ער קען דיך אפשטעלן אויפן גאס, איז כ'האב מורא ער וועט מיינען אז א באלעבאס וועט אים מעגן אריינגיין אינדערהיים אויכעט, איז גזירה שמא ער וועט אריינגיין אינדערהיים, בין איך גוזר אז אויפן גאס טאר ער נישט אוועקנעמען אזוי. א שליח בית דין קען אריינגיין אינדערהיים, קען אים אפשטעלן אויפן גאס, קען טון וואס ער וויל. א private מענטש טאר ביידע נישט. מעיקר הדין טאר נישט אריינגיין אינדערהיים, און א גזירה שמא ער וועט אריינגיין אינדערהיים טאר אים נישט אפשטעלן אויפן גאס אויך נישט. מתיב ר' יוסף. ווייטער אויף שמואל, פרעגט ר' יוסף, לא יחבל רחיים ורחב, מען טאר נישט נעמען א mill, יא א mill וואס מען נוצט צו צו grind ן ווייץ, טאר מען נישט אוועק נעמען, ודברים אחרים חבול, איז דו מעגסט דיך, איז זעסטו אז די תורה זאגט דו מעגסט נישט גיין אוועק כאפן פון אים די וויכטיגע זאכן, וואס איז מיט אנדערע זאכן דאס מעגסטו נעמען. לא תחבול בגד אלמנה, מעגסט נישט נעמען פון אלמנה הא של אחרים, תחבול, מעגסטו נעמען, מאן, אינימא, ווער מעג נעמען, ווער מעג נישט נעמען, מאן, אינימא בעל חוב, הא כתיב לא תבוא אל ביתו, להוות עבודתו. אלא לאו שליח בית דין, גמרא איך האב דא א פראבלעם. ס'דא דא פסוקים וואס imply ען איך מעג אריינגיין נעמען זאכן. איך מעג נעמען אויב ס'איז נישט קיין אלמנה. איך מעג נעמען אויב ס'איז נישט קיין רחיים ורחב. ווער מעג נעמען? א פריוואטע מענטש מעג זיך זיכער נישט נעמען, שטייט לא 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 תבוא אל ביתו, איז ווער מעג נעמען? איך טאר נישט נעמען לא תבוא אל ביתו, א שליח בית דין מעג יא, אבער א שליח בית דין טאר נישט נעמען א בגד אלמנה מיט אנדערע זאכן, איז ס'מוז דאך זיין איינער וואס מעג יא, ווייל אויב קיינער טאר נישט, וואס מיינט דאס לא תחבול בגד אלמנה? עס איז משמע אז איינער מעג דא חובל זיין, חובל זיין מיינט נעמען א משכון, איז לא תחבול בגד, איז זעסט דאך אז איינער מעג, א פריוואטע מענטש מעג דאך זיכער נישט, על כרחך א שליח בית דין איז נישט ווי שמואל. תרגמא רב פפא בריה דרב נחמן קמיה דרב יוסף, ואמרי לה רב פפא בריה דרב יוסף קמיה דרב יוסף, לעולם בבעל חוב ולאו רב שני לאוין. פיין, דאס איז א קאנצעפט וואס מען טרעפט אסאך אין די תורה, מען האט עס געהאט אויף די עמוד שוין אפילו, מיין איך. ניין, מען האט עס געהאט אויף די נעכטנדיגע עמוד. און דאס מיינט אז, ניין בעצם, בעצם א שליח, מען רעדט פון די בעל חוב. מען רעדט פון א בעל חוב, ביידע פסוקים, און נאר אויב נאר אויב א בעל חוב גייט אריין צו אלמנה אינדערהיים איז ער עובר צוויי לאווין, איינס איז די standard וואס איז עובר אויף יעדעם איינעם בחוץ תעמוד לא תבוא אל ביתו, און די צווייטע איז אלמנה האסטו געטון נאך א שלעכטע זאך, אבער א שליח בית דין האט נישט קיין שום ראיה אז א שליח בית דין מעג יא אריינגיין ביי יענעם אינדערהיים. בקיצור דערווייל איז מען געבליבן אז שמואל קען זיך פארענטפערן, און. און וויי, און לאמיר גיין. תא שמע, נאך א קשיא אויף שמואל. ממשמע שנאמר בחוץ תעמוד, איני יודע שהאיש אשר אתה נושה בו יוציא. די תורה זאגט אזוי, ווען דו גייסט גיין נעמען א משכון, דארפסטו ווארטן אינדרויסן ער גייט עס ארויסברענגען. זאגט די גמרא, וואס האסטו מיך געגעבן די גאנצע לעקטשער? איך ווייס, אויב דו זאגסט מיך בחוץ תעמוד, ווייס איך אז והאיש אשר אתה נושה בו יוציא אליך עבוט החוצה. ס'איז דאך פשוט, אויב נישט ווי גיי איך באקומען די עבוט? יא, עבוט איז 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 אן איז א משכון. איז איז די פסוק זאגט, שטיי אינדערויסן און ער גייט עס ארויסברענגען. והאיש אשר, וואס דארפסטו מיך זאגן צוויי מאל? אלא מה תלמוד לומר והאיש והאיש לרבות שליח בית דין מאי לאו שליח בית דין כלוה זאג מיר אזוי אונז גיי וואס והאיש אשר אתה נושה בו וועלכע איש נישט די לוה די לוה ווייס איך שוין ווייל אויב נישט וואס טו איך דארט אין front פון די הויז זאגסט מיך שטיי אינדערויסן אז די מענטש גייט עס ארויסברענגען וועלכע מענטש די לוה? אוודאי אויב נישט די דאס איז דאך די גאנצע function פון שטיין אינדרויסן די גייסט עס ארויסברענגען על כרחך והאיש לרבות שליח בית דין אז די שליח בית דין איז אויכעט יוציא אליך עבוט החוצה זאגט די גמרא ניין you're reading די פסוק all wrong בחוץ תעמוד והאיש די מיט די איש די מיט די שליח בית דין ביידע שטייטס אינדערויסן און יענער זאגט פארוואס שטייט והאיש פארקערט והאיש קומט זאגן א פארקערטע חידוש והאיש איז לא שליח בית דין כמלווה מען קען דאך ליינען די האיש אויף ארויף אדער אויף אראפ, די natural וועג פון עס ליינען איז, בחוץ תעמוד, דו שטיי אינדערויסן, והאיש אשר אתה נושה בו יוציא אליך החוצה, איז דאך איבעריג, זאגט די גמרא ניין, איך ווייס פארוואס ס'איז נישט איבעריג, ווייל והאיש גייט ארויף אויף די שליח בית דין אז ער קען גיין ארויסברענגן, ער קען אויך אריינגיין און ארויסברענגן, זאגט די גמרא ניין, דו ווייסט ווער נאך דארף שטיין מיט אים מיט דיך אינדערויסן? והאיש, ער דארף אויך שטיין מיט דיך אינדערויסן. איך ניין, וואלט איך געמיינט די שליח בית דין קען אריינגיין. איך קען נישט, נאכאמאל וויאזוי, איך שטעל זיך בחוץ תעמוד שטיי אינדערויסן, ניין דעמאלטס וואלט איך געזאגט ס'גייט ארויף אויף די לוה פארשטייט זיך, בחוץ תעמוד, שטיי אינדערויסן, און נישט נאר דו, נאר והאיש אויך, און דאס איז לכולי עלמא, די שאלה נאר צו די והאיש גייט ארויף אויף אדער אדער מען compare ט אים צו די מלווה אדער מען compare ט אים צו די לוה, ווייטער א ראיה האט מען נישט. תא שמע, אם חבל אם חבל תחבול שלמת רעך, אז אה דא ברענגט מען א ברייתא, אז אויב דו גייסט גיין נעמען א משכון שלמת רעך, בשליח בית דין הכתוב מדבר. די שליח בית דין גייט נעמען. די משכון. אתה אומר בשליח בית דין הכתוב מדבר אינו אלא בבעל חוב, אז די בעל חוב קען גיין נעמען יענעמ'ס משכון ארויסנעמען פון דערהיים. גמרא כשהוא אומר לא תבוא אל ביתו לאבד תבוא תראה בעל חוב אומר. ס'שטייט דאך אין פסוק אז ער טאר נישט. הא מה אני מקיים עמך ולתחבא בסם זרעך. ווער מעג יא גיין? שליח בית דין הכתוב מדבר. דאס איז checkmate. האסט א ברייתא וואס רעדט עס אויס אויפן באק ציינער אז דו טארסט נישט, אבער זיי ווער מעג יא? שליח בית דין מעג יא. עס שטייט אין פסוק אז שליח בית דין קען אריינגיין אינדערהיים. זאגט די גמרא okay איך האב נישט קיין ברירה תנאי, ס'איז א מחלוקת תנאים. דתניא, שליח בית דין שבא למשכנו, אה, א אפענע ברייתא פארקערט, שליח בית דין וואס קומט פאדערן א משכון לא יכנס לביתו למשכנו, אלא עומד מבחוץ והלה מוציא לו משכון, שנאמר בחוץ תעמוד והאיש. ס'איז א ברייתא וואס לערנט קלאר ווי די צווייטע מהלך ווי אונז האבן פריער געלערנט אין די ברייתא אין די לימוד דארט, אז א שליח בית דין טאר נישט, וויאזוי ווייס איך? והאיש, והאיש גייט ארויף אויף די שליח בית דין אז ער טאר נישט גיין אריינגיין אינדערהיים נעמען א משכון. ותניא אידך, בעל חוב שבא למשכנו לא יכנס לביתו למשכנו אלא עומד מבחוץ והלה נכנס ומוציא לו משכנו שנאמר בחוץ תעמוד, ושליח בית דין שבא למשכנו הרי זה נכנס לביתו למשכנו. פיין, האסטו דא צוויי צוויי ברייתות וואס זאגן ממש פונקט פארקערט, די ערשטע ברייתא זאגט אז שליח בית דין טאר נישט אריינגיין, די צווייטע ברייתא זאגט אז שליח בית דין קען יא אריינגיין, איז מחלוקת תנאים און שמואל זאגט איך האב מסביר געווען. אה wow זייער אינטערעסאנט, די הלכה טאקע ווי שמואל, אז א שליח בית דין טאר נישט אריינגיין, interesting, okay איך האב געמיינט פארקערט, איז א שליח בית דין טאר טאר אויך נישט אריינגיין ער דארף אויך ווארטן אינדרויסן, ס'איז א מחלוקת תנאים, ס'איז א מחלוקת צוויי ברייתות. יעצט נאך א הלכה וואס שטייט אין די ברייתא וועגן די שליח בית דין וואס גייט אריינגיין נעמען די משכון, לא ימשכננו דברים שעושים בהם אוכל נפש, מען קען נישט נעמען, און די זאכן גייען מיר לערנען מער באריכות מארגן אדער next טאג, אז מען טאר נישט נעמען זאכן וואס וואס מען מאכט דערפון אוכל נפש, okay? ונותן, און מען דארף איבערלאזן מיטה ומיטה ומצע לעשיר, מיטה ומיטה ומפץ לעני. מען דארף איבערלאזן, חוץ פון אוכל נפש, דו קענסט נעמען וואס דו ווילסט, דארפסט אים אבער איבערלאזן מיט א בעט, צוויי בעטן, א מיטה און מיטה און מיט א covering וואס מען זיצט אויף, איז א עושר האט זיך זאכן וואס ער זיצט, א עני האט זאכן וואס ער זיצט, און און דאס דארפסטו איבערלאזן, דו טארסט נישט אוועק נעמען, אפילו ווען דו גייסט שוין נעמען, און דו גייסט נישט נעמען דברים של אוכל נפש, דארפסטו אויך לאזן א בעט. פיין. לא, אבער נאר פאר אים, לא לאשתו ולא לבניו ולא לבנותיו. אבער דו דארפסט נישט איבערלאזן פאר די גאנצע משפחה. דער וואס owe ט דיך די געלט, אויף אים האט די תורה געזאגט אז דו קענסט נישט אלעס נעמען. אבער אבער פאר די ווייב און קינדער, דאס איז נישט דיין געשעפט. דאס דארפסטו נישט איבערלאזן. און כדרך שמסדרין לבעל חוב, כך מסדרין בערכין. okay. יעצט, דא דארף מען, דא גייט מען אריין אין א נייע סוגיא. זאג מיר כלפי ליה, עיקר סידור בערכין כתיב, און אויב כדרך שמסדרין בערכין כך מסדרין בבעל חוב. okay, וואס מיינט מסדרין? אונז גיימיר אריין אין א גאנצע סוגיא וועגן מסדרין יעצט. okay, מיר מאכן שנעל. עס איז דא א סוגיא אין פרשת בחוקותי וואס הייסט ערכין. דאס מיינט אז ס'איז דא צוויי וועגן ווי איך קען מאכן א הקדש. איך קען זאגן הרי עלי טויזנט דאלער פון הקדש. פיין, דאס איז איין מהלך. און אזא מענטש האט האט געמאכט א נדר, דאס הייסט א נדר, ער האט געמאכט א נדר, און ער דארף עס מקיים זיין, און פיין. נאכדעם איז דא ערכין. ערכין איז בעצם אויך איינער וואס מאכט א נדר פאר הקדש, ער טוט עס אויף א אנדערע אופן. ער זאגט, די ווערד פון מיך געב איך פאר הקדש. יעצט וויפיל ביסטו ווערט? איז מען נישט, מען שאצט נישט, נישטא קיין גאנצע סיסטעם, ס'איז דא א פרייז, ס'איז דא א set פרייז וויפיל א מענטש איז ווערט ביז די עידזש, פון יענע עידזש, וויפיל יענע מענטש קען זאגן יענעם איז ווערט, דאס איז אלץ, דאס איז ערכין. די פסוק רעדט אויס ביי ערכין, וואס טוט מען אין א מעשה וואס איינער געזאגט לאמיר זאגן ערכי עלי, מיין ווערט איז אויף מיך, איז די הלכה איז אז וואס אויב איז ער ארעמאן און ער האט נישט צו צאלן, לאמיר זאגן זיין ערך איז פופציג שקלים, כ'דענק נישט די amount, איז ער האט נישט קיין פופציג שקלים, איז וואס געשעט איז די כהן קומט צו אים אינדערהיים און די כהן שאצט אים אפ, שאצט אים אפ וויפיל ער קען געבן, און דאס הייסט מסדרין, מסדרין מיינט אז מ'איז מסדר, exactly וואס עס sound ט, מ'איז מסדר וויפיל ער קען געבן, וויפיל ער דארף נישט געבן, מ'לאזט אים איבער מיט אביסל געלט, איז איז דא א משנה אין ערכין וואס רעכנט אויס פונקטליך וואס מ'דארף אים איבערלאזן מיט, מ'דארף אים איבערלאזן מיט געלט פאר 12 חדשים, whatever, כ'געדענק נישט די חשבונות אלעס, מ'לאזט אים איבער מיט א בעט, די אלע זאכן, איז כדרך שמסדרין בבעל חוב, אזוי זאגט אים די ברייתא דארט, אזוי ווי מ'איז מסדר ביי בעל חוב, אז א בעל חוב אויכעט דארפסטו איבערלאזן בעט געוואנט מיט געוויסע זאכן, אזוי אויכעט ביי ערכין, זאגט אים וואס האקסטו אין קאפ, די מקור איז דאך ביי ערכין, זאגט ער ניין פארקערט, כדרך שמסדרין בערכין כך מסדרין בבעל חוב, אזוי ווי ביי ערכין איז איז value assess ט מען די מענטש די חוב מיט וואס די מענטש איז ווערט, און מ'לאזט אים איבער מיט געוויסע אוכל נפש מיט געוויסע זאכן, איז די זעלבע זאך איז ביי א בעל חוב, אזוי האלט די ברייתא. אמר מר. נותן מיטה ומיטה ומצע לעשיר ומיטה ומיטה ומפץ לעני, למאן אילימא לאשתו ובניו, פארוואס צוויי בעטן? מיטה ומיטה פארוואס צוויי בעטן? זאגט די גמרא. פארוואס וואלסטו געוואלט מיינען לאשתו ולבניו ולבנותיו לאזט מען איבער די צווייטע בעט, הא אמרת לו ולא לאשתו ולא לבניו ולבנותיו, אלא אידי ואידי לדידיה, תרתי למה לי, איז צוויי בעטן פאר די זעלבע מענטש פארוואס? זאגט גמרא חדא דאכיל עליה וחדא דזגי עליה, איינס צו שלאפן איינס צו עסן, פארוואס כדשמואל דאמר שמואל, כל מילי דאני ס'איז אונז האבן שוין געזען אפאר מאל לעצטענס שמואל איז געווען א דאקטער, שמואל האט געזאגט איך קען היילן אלעס, חוץ פון דריי זאכן, לבר מאני תלת, מאן דאכיל ההני מרירי אליבא ריקנא, איינער וואס עסט ביטערע unripe dates אויף א ליידיגע מאגן, מאן דאתי מיתנא דכיתנא רטיבא אחרציה, איינער וואס טוט אן א נאסע בעלט פון flax, דאס איז יעצט מורא'דיג נישט געזונט, און מאן דאכיל נהמא ולא מסגי ארבעה גמידי, איינער וואס עסט ברויט און ער גייט נישט ד' אמות, ווייסט ווי איינער וואס גלייך נאכן סעודה אויפן פלאץ שלאפט איין דארט אזוי אויפן couch אן גיין ד' אמות, ווייל ד' אמות איז מורא'דיג healthy, בקיצור עס נישט גלייך פאר דו גייסט שלאפן, און שמואל שכוח, און שמואל זאגט אז איינער וואס נישט, קען איך אים נישט אויסהיילן, איז וועגן דעם צוויי בעטן, דו ווייסט פארוואס זאגט רשי אז מען לייגט ביידע בעטן ד' אמות איינס אוועק פון די צווייטן, אז די בעט וואס ער עסט אויף זאל זיין ד' אמות אוועק פון די בעט וואס ער שלאפט, ווייל אויב נישט האב איך מורא, עס איז נישט fair, דו גייסט נעמען די מענטש גייסט אים דא הרג'נען, גייסט אים לאזן אין איין בעט, ער גייט זיצן שלאפן עסן אלעס אויף די בעט, השם ירחם עס וועט זיין שפילן video games נאך אויך, קיצור ער וועט דארט זיצן פערציג יאר נישט ארויסגיין פון בעט, עס איז נישט טויגן. איז למעשה פיין. תני תנא קמיה דרב נחמן, כדרך שמסדרין בערכין כך מסדרין בעל חוב. דאס איז די, דער תנא האט פארגעזאגט פאר רב נחמן אז כדרך שמסדרין בערכין וואס מען האט געזען וואס דאס מיינט אז מען assess די value מען לאזט אים איבער מיט געוויסע זאכן, אזוי אויך די מסדר לבעל חוב. אמר ליה, איך פארשטיי נישט. השתא זביני מזבנינן ליה, סדורי מסדרינן ליה? זאגט ער, ווי קענסטו צושטעלן די סיסטעם פון ערכין צו די סיסטעם פון בעל חוב? אונז האמיר געזען אין אונזער משנה רבי שמעון גמליאל זאגט, אונזער משנה בעצם דא מחלוקת. תנא קמא זאגט אז די קישן, בייטאג, ביינאכט, יעדן טאג גייט אהין און צוריק דער קישן, יא די פידזשאמעס, יעדן טאג. רבי שמעון גמליאל זאגט, איז דא א גבול, ביז דרייסיג טעג, נאך דרייסיג טעג נעם איך דעם פידזשאמעס און איך פארקויף עס, און איך נעם די געלט פאר בעל חוב. זאגט רבי נחמן איך פארשטיי נישט, אויב לויט רבי שמעון גמליאל, אויב איך האב, אויב ווען אונז נעמען דעם משכון פאר די דרייסיג טעג, איז דער משכון גענומען אויף א אופן ווי אונז ווייסן אונז גיימיר דאס פארקויפן אין דרייסיג טעג, אונז קומען נישט דא יעצט מאכן יענעמס חשבונות. אויב איך האלט אז ווען איך נעם עס, נעם איך עס על חשבון אז אין דרייסיג טעג פארקויף איך עס, איז נישט מסתבר אז איך גיי יעצט גיין זאגן, okay, וויפיל געלט דארף ער האבן צו לעבן, און וויפיל געלט דארף איך אים איבערלאזן, עס ארבעט נישט אזוי. ס'איז דא צוויי וועגן צוצוגיין, אדער גייט עס אז פארדעם גייען מיר אונז assess ן, אדער נעם איך עס מיט א ידיעה אז דאס איז ביז דרייסיג טעג. איז רבי נחמן פארשטייט אז דאס גייט ווי רבי שמעון גמליאל, מ'גייט שוין זען פארוואס, איז אויב אויב די ברא אויב דאס גייט ווי רבי שמעון גמליאל, איז נישט מסתבר אז איך זאל at the same time נעמען בתורת גביה אהיימצונעמען און אויכעט מסדר זיין, it's not likely. תנא קמיה דרב נחמן, כדרך שמסדרין בערכין כך מסדרין בעל חוב, אמר ליה השתא זביני מזבנינן ליה מ'קען עס פארקויפן, סדורי מסדרינן ליה, זעט דאך אויס אז מ'גייט דא מסדר זיין. פרעגט די גמרא מי מזבנינן ליה, ווער זאגט מ'מעג עס פארקויפן, והתנן מחזיר את הכרמל בלילה ושם רייש ביום. וואס הייסט, ווער זאגט מ'פארקויפט? מ'פארקויפט דאך נישט, תנא קמא זאגט מ'פארקויפט נישט. זאגט די גמרא ניין, תנא כרבי שמעון גמליאל תנא קמיה. די תנא האט גערעדט לויט רבי שמעון גמליאל, והכי קאמר ליה. השתא לרבי שמעון גמליאל זביני מזבנינן ליה, לויט רבי שמעון גמליאל ווען עס קומט דרייסיג טעג האט מען א רעכט עס צו פארקויפן, סדורי מסדרינן ליה, דתנן, רבי שמעון גמליאל אומר אף לעצמו אינו מחזיר אלא שלשים יום, מכאן ואילך מוכרו בבית דין. איז. איז אויב אזוי איז ס'איז נישט likely אז לויט רבי שמעון גמליאל וואס גיב מיר נאך דריי מינוט אז נאך פיר מינוט איז לויט רבי שמעון גמליאל וואס רבי שמעון גמליאל זאגט אז מען קען עס נעמען בתורת גביה יא מען גייט עס דאך דא פארקויפן אין דרייסיג טעג אף לעצמו אינו מחזיר מען קען עס נישט איז נישט מסתבר אז מען דארף דא מסדר זיין זאגט די גמרא איז אזוי פרעגט ר' נחמן פאר די תנא, יא די תנא זאגט אים אז לויט רבי שמעון גמליאל וואס איך קען עס פארקויפן דארף איך מסדר זיין, זאגט ער עפעס פעלט דא, זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט די קשיא, ממאי דכי אמר רבי שמעון גמליאל זבינא לגמרי קאמר, ווער זאגט דאס ווען רבי שמעון גמליאל זאגט אז דו קענסט פארקויפן יענעמס קישן, עס מיינט אז דו קענסט אינגאנצן פארקויפן, און אין אנדערע ווערטער ווען דו נעמסט די קישן איז יענער גייט שוין דרייסיג טעג גייסטו עס אים צוריק געבן, ביינאכט נאכדעם גייסטו עס אוועק נעמען, וואס דעמאלטס וואלט עס implied טאקע עס איז נישט מסתבר אז מען גייט אים דא מסדר זיין. אפשר רבי שמעון גמליאל זאגט עפעס אנדערש אינגאנצן. רבי שמעון גמליאל זאגט אזוי, אונז נעמען זיין קישן, מיט זיין זייגער, מיט זיין רעקל, מען נעמט אלעס. יעצט קומט דרייסיג טעג קען איך עס פארקויפן, אבער איך קען עס נישט אינגאנצן פארקויפן, איך, מען גייט אים מסדר זיין. דאס מיינט, דו האסט א Rolex, איך קויף דיך א Casio, דו האסט א זייגער, no problem. דו ביסט א, so יעצט, so איך, איך פארקויף די Rolex, איך קויף דיך א Casio, אבער איך דארף דאגה'נען אז דו זאלסט האבן א זייגער. דו האסט א שיינע קישן וואס קאסט פינף הונדערט דאלער, מען גייט דיך קויפן פאר זיבן דאלער א Walmart א קישן. so, די פארקויפן איז אויך אויף א אופן פון מסדרינן. ווער זאגט אז נישט? זאג מיר, ס'קען נישט זיין. פארוואס? ווייל רבי שמעון גמליאל האלט אז כל ישראל בני מלכים הם. ס'איז א שיטה וואס מען גייט זען אין די גמרא, אז ער האלט כל ישראל בני מלכים הם. און ממילא נישטא קיין איד בעצם וואס איז נישט ראוי פאר א Rolex. פשט אזוי, אזוי ווי דו פארשטייסט דארפסט אים איבערלאזן מיט א זייגער. דארפסט אים איבערלאזן מיט די זייגער וואס ער האט, ווייל ער איז א בני מלכים, און א בני מלכים מוז האבן זיין שיינע זייגער, ער מוז האבן זיין שיינע רעקל, נישטא אזא זאך, קענסט נישט געבן קיין ביליגע זאכן, און ממילא אויב רבי שמעון גמליאל האלט מען קען פארקויפן, איז נישט דא קיין סידור, איז אדער פארקויפט מען אדער נישט פארקויפן, ווייל לויט רבי שמעון גמליאל איז נישט דא קיין איד וואס איז אינדערמיטן וואס ער איז נאר ראוי פאר א קעסיאו זייגער, לאמיר זען, לאמיר זען אינעווייניג. זאגט די גמרא, אם ממאי דכי אמר רבי שמעון לזבינא לגמרי קאמר, דמחק קאמר, עד שלושים יום הוא דבעיניה דארף מען צוריק געבן די קישן כמו שהיא, מכאן ואילך מהדר ליה למאי דחזי ליה, און מזמנין למאי דלא חזי ליה, איז נאך דרייסיג טעג פארקויפט מען עס פאר וואס פאסט אים נישט, meaning מען פארקויפט די דרייסיג טויזנט דאלער value אין די ראלעקס, און מען געבט אים צוריק א פינף דאלער פאר א זייגער. גמרא ניין, אי סלקא דעתך אית לרבי שמעון גמליאל האי סברא, אויב דו האלטסט אז רבי שמעון גמליאל האלט פון די זאך אז מען דארף צוריק געבן א מענטש דאס וואס ער מוז האבן, וואס איז ביי אים א necessity, ליכא מידי דלא חזי ליה, נישטא קיין איין זאך וואס איז נישט קיין necessity, דאמר אביי, אביי זאגט רבי שמעון גמליאל ורבי שמעון ורבי ישמעאל ורבי עקיבא, כולהו סבירא להו כל ישראל בני מלכים הן, זיי אלע האלטן אז בני אז כל ישראל בני מלכים הן, וואס איז דאס? רבי שמעון גמליאל תנן, לא את הלויף ולא את החרדל, אז אז מען מעג שבת איז דא געוויסע זאכן וואס מען מעג נישט טראגן, ווייל, וואס הייסט נישט, מען מעג נישט ס'מוקצה, מ'מעג עס נישט touch ן, ווייל ווייל ס'איז נישט ראוי פאר גארנישט. לויף און חרדל טאר מען נישט, רבי שמעון בן מתיא בלויף נשי מאכיל עורבים, אז עורבים עסן לויף, און וועגן דעם איז עס נישט מוקצה, ווייל בעצם ס'קען זיין איך האב ווען א עורב, איי ווער האט א עורב, ווער האט gaming birds, קיינער, א עורב איז נישט קיין gaming bird, ס'איז נישט קיין pet bird, א עורב איז א crow, א raven, קיינער האט נישט קיין raven, ווער האט א raven אינדערהיים? נאר בני מלכים וואס האבן כל מיני פייגלעך וואס זיי נוצן פאר gaming און כל מיני זאכן, אבער היות כל ישראל בני מלכים הם, און ממילא לויף איז נישט מוקצה פאר קיינעם נישט. רבי שמעון דתנן בני מלכים סכין שמן מברא לגבי מקצתיהם בשבת, שכן דרכן לסוך בחול. די הלכה איז אז מען טאר נישט מאכן א רפואה בשבת, איז וועגן דעם איז דא oils וואס מען מעג נישט שמירן, ווייל א נארמאלער מענטש שמירט אזא oil נאר לרפואה, אבער בני מלכים מעגן יא ווייל זיי שמירן שיינע oils אפילו בחול, אזוי ווי אסתר, יא אזוי ווי מען זעט דאך, רבי שמעון גמליאל, רבי שמעון אומר, כל ישראל בני מלכים הן, יעדער מעג אפילו לרפואה, ווייל היות ס'האט א function פאר גוטע זייף אויכעט, און יעדע איד איז דאך ראוי, יעדע איד איז דאך בני מלכים, ממילא יעדע איד בעצם האט א רעכט צו שמירן שיינע oils, איז אויב אזוי מעג יעדער איינער שמירן אפילו לרפואה. ישמעאל ברבי עקיבא דתניא, הרי שהיה נושן מהיד בזוז ולבש זאת לבת מאה מנה, איינער וואס מאנט פון א צווייטן טויזנט זוז, און יענער טראגט א שיינע designer clothing, מפשיטין אותו ממנו ומלבישין אותו זאת הראויה לו, נעמט מען עס אראפ פון אים, מען געבט, געב מיך דיין designer clothing, אונז גיימיר עס פארקויפן, און מען געבט דיך צוריק א דזשי ענד דזשי בעקיטשע, ותנא משום רבי ישמעאל ותנא משום רבי עקיבא, כל ישראל ראויים לו אצל, נישט דא אזא זאך, יעדע איד איז ראוי צו טראגן designer clothing, ווייל יעדע איד איז בני מלכים, זאגט די גמרא למאי דסליק דעתך מעיקרא דיהיב ליה, מאי דחזי ליה, מסביר למאי דלא חזי ליה, זאגט די גמרא איין מינוט, א מינוט צוריק האסטו מיר געזאגט נאך דריי שורות, א מינוט צוריק האסטו געזאגט אז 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 ס'שטייט אז דאס וואס שטייט אין די משנה אז מען פארקויפט עס מיינט נישט מען פארקויפט עס, ס'מיינט מען פארקויפט די גוטע און מען געבט אים צוריק א ביליגע, איז אזוי בשלמא כר וכסת חזי ליה דביני ביני, א קישן איז דא טייערע קישן איז דא ביליגע, קענסט קויפן פאר 500 דאלער קענסט קויפן פאר זיבן דאלער, אבער א מחרישה למאי חזי, יעדע מחרישה איז די זעלבע זאך, און די משנה גיבט דיך צוויי דוגמאות און ביידע זאכן, בשלמא אויב דו זאגסט ס'מיינט פארקויפן, מיינט פארקויפן, אבער דו ווילסט דאך אפלערנען די משנה אין די הוה אמינא אז ס'מיינט אז דו פארקויפסט א טייערע דו קויפסט אים א ביליגע, א מחרישה איז א סטענדערט, אמר רבא בר אבא מחרישה דכספא. מען רעדט פון א זילבערנע מחרישה, ס'איז דא אזא זאך, whatever די function דערפון איז, אבער ס'איז דא א קאנצעפט פון א זילבערנע מחרישה. מתקיף לה רבי חגא, דאס איז א באמבע קשיא, אז די, אז די, בעצם מ'קען אפילו אנהייבן פון דא מארגן, איז דאס. שכוח, שכוח.